Salut, c'est Lucarino. On va ouvrir un coffret de la série 151 Introuvable. Mais merci au papa et à la maman d'Arthur. C'est parti. Oh! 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 Ouh! Doudou. Nino, ouvre ce. Pardon. Oh! Ah! Déjà, celle-là, je l'ai en japonaise. Et maintenant, en française. Maintenant en française. Celle-là en japonaise aussi. Et celle-là, je l'ai aussi dans une autre série. Et maintenant, celle-là. Attends.
Oh